Знауыры районы уагъд цыд чемпионат бильярдӕй. Финалон хъазт уыд абон спортивон мадзалмӕ ӕрбахуыдтой президент Гаглойты Алан ӕмӕ хицауады уӕнгтӕ. Бацӕттӕ ма кодтой ноджыдӕр иу мадзал уымӕй размӕ районы спорты алы хуызтӕй цы турниртӕ уагъд ӕрцыд, уым чи рамбылдта, уыдон хорзӕхджын ӕрцыдысты майдантӕ, грамотатӕ ӕмӕ ӕхцайы премитӕй. Гаглойты Алан банысан кодта спорты ахсджиагдзинад, хистӕр фӕлтӕр кӕстӕрты спортыл кӕй цайдагъ кӕнынц, уый. Рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ сӕмбӕлдӕ райони ӕлзӕрзийнадӕ къухдариуӕгад, администраций куститӕ, культурой куститӕ, спорти куститӕ, фӕсивӕдмӕ сӕ гъосдарӕг ӕма виолкӕнӕн дӕр ӕхсидзгон. Кӕд аллихатт нӕ фӕггӕнӕн вӕййӕ рӕстӕгӕй не сплан вӕййӕ уӕддӕр Ӕрсӕмбӕлдӕ алыхатт дӕр сӕмӕй ашы хорздзинад, ашы рӕсугъд ерыстӕ мах дӕр фенӕм, мах дӕр бакӕсӕм, мах дӕр уемӕ иумӕ фӕцин кӕнӕм. Нӕ республикӕйы Стыр Фыдыбӕстон хӕсты сцӕуы кӕй хӕсдзӕн, уый тыххӕй ӕндӕр ӕмӕ ӕндӕр мадзӕлттӕ цӕуынц, куыд горӕты, афтӕ районты дӕр. Ӕмӕ абон мӕнӕ Знауыры районы нӕхӕдӕг Бильярдӕй финалы пастор баййӕфтам. Ӕвзӕрӕнӕй нӕ дзурын, фӕлӕ ахӕм ӕмвӕзадыл горӕты дӕр алчи нӕ хъусын кодта. Иууылдӕр уӕ сӕрӕбонтӕ бирӕ уӕд, мӕнӕ цы бӕрӕгбон нӕм ӕрхӕццӕ кӕны, цы бӕрӕгбоны хорзӕх алкӕй дӕр уӕд, хӕсджын стӕм, ам дӕр ӕй зӕгъын, цӕмӕй йӕ хъуыды кӕнӕм, цӕмӕй сӕ уӕлахиздзинад ӕрхӕссой уыдонӕн сӕ ном ма рох кӕнӕм ӕмӕ мӕнӕ ерын сыкъабултӕй не хсӕн хӕрз сыкъабултӕ нӕй, сӕ хъуыдыйы дӕр ӕмӕ сӕ магъзы дӕр хъуамӕ арф бавӕрӕм, цӕмӕй нӕ историйӕн аргъ кӕной. Абон мӕ фӕнды арфӕйы ныхӕстӕ зӕгъын, бузныджы ныхӕстӕ зӕгъын, чидӕриддӕр ашы мадзӕлттӕ бацӕттӕ кодта, чидӕриддӕр ашы хорздзинад сарӕзта, чидӕриддӕр хайад райста, хистӕрӕй кӕстӕрмӕ иугӕр арфӕ кӕнӕм. Фӕнды мӕ зӕгъын ноджы нӕ районы мидӕг ахӕм мадзӕлттӕ фылдӕрӕй-фылдӕр сыссӕуой рӕсугъдмӕ дзӕбӕхӕй. Районты мидӕг сӕмӕ къабӕзтыл дӕр кӕрӕдзи уарзой, кӕрӕдзимӕ ссӕуой мӕ хуыздӕр зонгӕ кӕной. Фӕнды мӕ ноджы зӕгъын, спорт адӕймагӕн у фыццагдӕр йе нӕниздзинады тыххӕй. Мӕ архайӕм ӕви цӕмӕй нӕ район ӕмӕ нӕ Ирыстон дӕр нӕ ницхъӕбултӕ рӕза, мӕ сомбон Ирыстоны ном размӕ кӕной спортӕй дӕр, ахуырӕй дӕр, мӕ стӕй дӕр саты хорздзинад диамӕй. Мини-футболӕй турнир уагъд цыд тыхон структурӕты кусджыты, паддзахадон службӕгӕнджыты ӕмӕ скъоладзауты хсӕн. Турниры уӕлахиздзау сси Знауыры астӕуккаг скъола. Уӕлахиздзауты схорзӕхджын кодта бӕстӕйы сӕргълӕууӕг Гаглойты Алан. Награждается Голубов Сармат Аланович за лучший защитник турнира по мини-футболу. Ерыстӕ ма уагъд цыдысты Нардитӕй дӕр. Уым та ӕртыккаг бынат бацахста Къӕбулты Дмитрий, дыккаг бынат лӕвӕрд ӕрцыд Джиоты Игорӕн ӕмӕ фыццаг та Къуылыхты Аланӕн. Районы уагъд ӕрцыд ноджыдӕр дыууӕ турниры. Уыдонӕй сӕ иу стъолы теннисӕй ӕмӕ иннӕ та бильярдӕй. Бильярды спортӕй чи фӕуӕлахиз, уыдоны та схорзӕхджын кодта горӕт Цхинвалы бильярды спорты федерацийы президент Цхуырбаты Вадим. Уый бузныг загъта организатортӕн, ахӕм бӕрзонд ӕмвӕзадыл кӕй бацӕттӕ кодтой цалдӕр турниры, уый тыххӕй. Прежде всего, главу администрации района, моего друга, чем я и горжусь, Тамазович, огромное тебе спасибо, честно. Ты, может, не столь понимаешь, но мы люди более опытные, возрастные, и ценим, и видим, что это за работа. Это не маленькая работа, и вот здесь присутствующей молодежи и людям, которые здесь сегодня нашли время прийти, это праздник. Каждый праздник продлевает жизнь и делает нас счастливыми. Дай Бог, чтобы на этой земле было больше праздников, было более счастливых, больше счастливых лиц. И тебе, и организаторам этого турнира огромнейшее, огромнейшее спасибо. Стыр бузныг ашы мадзал, ашы ерыстӕ чи бацӕттӕ кодта, чи бафӕдӕбон кодта, чи бакуыста, уыцы адӕмӕн тыххӕй ахӕм мадзӕлттӕ уарзгӕ нӕ кӕстӕртӕ, кӕмдӕр хистӕртӕ сӕ байтӕгты дӕр нӕ рох кӕнджысты мӕ сӕ истори дӕр. Мах иуылдӕр зонӕм ӕмӕ алкӕцы адӕймаг дӕр куыд спортсмен, Афтӕ рӕзын ерысты рӕстӕджы. Стыр бузныг алкӕмӕн дӕр ӕмӕ уӕлахизы хӕдбар Ирыстон. Бузныг. Кӕронбӕттӕны ӕрӕмбырдуӕвджытӕн уагъд ӕрцыд концерт дӕр. Хъотаты Алена, Медойты Ринат, Гуызытаты Сӕрмӕт, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд абон.